Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: Cheste e je la leç a rivuart dal levrôs pe dì de sô purificazion. Si lu menarà dal predi, e il predi al saltarà fûr dal campament e lu viodarà. Se al cjatarà che la plae de levre e je vuaride tal levrôs, il predi al darà ordin di cjoli, palon di purificâ, doi ucei vîfs, monts, len di cedri, un toc di tele colôr ros vîf e isop. Il predi al darà ordin di sacrificâ un dai ucei tun crep parsore de aghe corint. Po al cjaparà l'ucel vîf, il len di cedri, la tele rosse e l'isop, e ju metarà in muel, insieme cul ucel vîf, tal sanc dal ucel sacrificât parsore de aghe corint. Al sborfarà par siet voltis chê che al à di jessi smondeât de levre, lu diclararà mont e al molarà l'ucel vîf, che si 'nt ledi libar vie pe campagne. Chê che al è smondeât si lavarà i vistîts, si taiarà ducj i pei, si lavarà ta la aghe e al sarà mont. Dopo al podarà jentrâ tal campament, ma al varà di restâ par siet dîs fûr de sô tende. Passâts i siet dîs, si taiarà ducj i pei, dal cjâf, de barbe, des ceis, insome ducj i pei, si lavarà i vistîts, si bagnarà il cuarp ta la aghe e al sarà mont. L'otave dì al cjolarà doi agnei cence pecjis, une agnele di un an cence pecjis, trê decims di efa di farine di flôr tocjade tal vueli, come oblazion, e un log di vueli. Il predi che al fâs la purificazion al presentarà denant dal Signôr, biel jentrant de tende de cunvigne, l'om che si smondee e chestis robis che o vin ditis. Il predi al cjolarà un dai agnei, e lu ufrissarà a mût di sacrifici di riparazion, cul log dal vueli, e ju presentarà come te ufierte che si presentile selont la regule denant dal Signôr. Po al si sacrificarà l'agnel tal lûc che si sacrifiche lis vitimis di espiazion e i olocausts, vadît un lûc sant, parcè che il sacrifici di riparazion al è pal predi, compagn di chel di espiazion, e je une robe santissime. Il predi al cjolarà un sclip di sanc dal sacrifici di riparazion e al bagnarà la ponte de orele diestre di chel che si smondee, il poleâr de man drete e il poleâr dal pît destri. Po al cjolarà il vueli dal log e lu strucjarà sul dret de sô man çampe. Al tocjarà il det de diestre tal vueli che al è ta çampe, cul det al sclipignarà par siet voltis chel vueli denant dal Signôr. Cun ce che al vanze dal vueli, che al à tal dret de man, il predi al bagnarà le ponte de orele diestre di chel che si smondee, il poleâr de man drete e il poleâr dal pît destri, parsore dal sanc dal sacrifici di riparazion. Il vueli vanzât dal dret de man, il predi lu strucjarà sul cjâf di chel che si smondee. Cussì al fasarà par lui la funzion di espiazion denant dal Signôr. Po il predi al ufrissarà il sacrifici di espiazion e al pararà jù il pecjât di chel che si smondee de sô sporcetât. Po dopo si ufrissarà l'olocaust. Finît di ufrî l'olocaust e la oblazion sul altâr, il predi al fasarà par lui la funzion di espiazion e al sarà mont. Se il malât al è puar e nol à pussibilitâts, al cjolarà un agnel a mût di sacrifici di riparazion, par fâ la funzion di presentazion e par fâ sul malât la funzion di espiazion. Un decim di efa di farine di flôr tocjade tal vueli a mût di oblazion, un log di vueli, dôs tortorelis o doi colombs, daûr des sôs pussibilitâts. Un al sarà pal sacrifici di espiazion, chel altri pal olocaust. Sui vot dîs i puartarà chestis robis al predi per purificazion, te jentrade de tende de cunvigne, denant dal Signôr. Il predi al cjolarà l'agnel dal sacrifici di riparazion e il log dal vueli, e ju scjassarà come ufierte tal at di presentazion denant dal Signôr. Po al sacrificarà l'agnel tal sacrifici di riparazion, al cjolarà il sanc de vitime di riparazion e al bagnarà la ponte de orele gjestre di chel che si smondee, il poleâr de man drete e il poleâr dal pît gjestri. Il predi si strucjarà un sclip di chel vueli sul dret de man çampe e cul dêt de man drete al sclipignarà par siet voltis denant dal Signôr il vueli ch'al à te man çampe. Po dopo al bagnarà cul vueli, ch'al ten tal dret de man, la ponte de orele gjestre di chel che si smondee, il poleâr de man drete e il poleâr dal pît gjestri, tal lûc ch'al à metût il sanc dal sacrifici di riparazion. Ce ch'al vanzarà dal vueli ch'al à tal dret de man, il predi lu strucjarà sul cjâf di chel che si smondee, par parâ jù i siei pecjâts denant dal Signôr. Po al sacrificarà un des dôs tortorelis o un dai doi colombs ch'al à rivât a procurâsi, des vitimis ch'al à te man, une lu ufrissarà a mût di sacrifici di espiazion e chê altre a mût di olocaust, insiemi cu la oblazion. Il predi al fasarà par lui denant dal Signôr la funzion di espiazion. Cheste e je la leç a rivuart di chel ch'al è infetât de levre e che nol à pussibilitâts di procurâsi ce ch'al covente pe sô purificazion. Il Signôr i fevelà a Mosè e a Aron e ur disè: Cuant che o sarês jentrâts te tiere di Canaan, che jo o stoi par dâus in paronance, in câs che jo o mandi une plaie di levre tune cjase tal paîs che o varessis la paronance, il paron di cjase al larà a contâi al predi e i disarà: O scrupuli che te mê cjase e sedi une robe come la levre. Alore il predi al darà ordin di disvuedâ la cjase prin di jentrâ a scrutinâ la tacule suspiete, par no che al deventi soç dut ce che al è in cjase. Po dopo il predi al jentrarà par cjalâ la cjase. Al cjalarà duncje la tacule. S'al viodarà che la plaie sui mûrs de cjase e je come une robe indentri, verduline o rossite, plui indentri rispiet a la façade dal mûr, il predi al jessarà de cjase de bande de puarte e al fasarà sierâ la cjase par siet dîs. Sui siet dîs il predi al tornarà e se cjalantle al cjatarà che la tacule e à cjapât pît sui mûrs de cjase, il predi al darà ordin di tirâ jù lis pieris infetadis e di butâlis tun lûc soç, fûr de citât. Al fasarà rassâ la cjase dulintor e a butaran fûr de citât, tun lûc soç, i rudinaçs rassâts. Po a cjolaran atris pieris e lis meteran in pen di chês di prin e si tornarà a dâi a le cjase une man di cjalcine. Se la plaie e torne fûr de cjase, dopo che si veve tiradis vie lis pieris e che si veve rassade e stabilide la cjase, il predi al jentrarà a viodi le cjase. Sancirât che la tacule si è slargjade, in chê cjase e je levre piabil, chê cjase e je soce. Alore si sdrumarà la cjase, pieris, legnam e rudinaçs, si ju puartarà fûr de citât, tun lûc soç. E chel che al varà metût pît ta chê cjase, biel che e jere sierade, al restarà soç fintremai sore sere. Chel che al varà durmît ta chê cjase o che al varà mangjât, al varà di lavâsi la munture. Se invezit il predi che al è jentrât te cjase e che le à passade fûr par fûr al cjate che la tacule te cjase no si è slargjade dopo che la cjase le vevin stabilide, al diclararà la cjase monde, parcè che la tacule e je sparide. Po, par fâ il sacrifici di espiazion pe cjase, al cjolarà doi ucei, len di cedri, un toc di tele colôr ros vîf e isop. Al sacrificarà un dai ucei tun crep cun dentri aghe corint. Al cjolarà il len di cedri, l'isop, la tele rosse e l'ucel vîf, e ju meterà in muel tal sanc dal ucel sacrificât, parsore de aghe corint, e al sborfarà par siet voltis la cjase. Smondeade la cjase cul sanc dal ucel, cu la aghe corint, cul ucel vîf, cul len di cedri, cul isop e cu la tele rosse, al molarà l'ucel vîf che s'int ledi libar vie pe campagne. Cussì al fasarà la funzion di espiazion pe cjase, e la cjase e sarà monde. Cheste e je la leç par ogni sorte di plais di levre o di tegne, di levre dai vistîts e des cjasis, di sglonfidugns, di bruscs, di taculis, par sclarî cuant che une robe e je soce e cuant e je monde. Cheste e je la leç a rivuart de levre.